Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенткӕ Карина Ильясова сси ӕстӕм национ чемпионат «Молодые профессионалы»-йы уӕлахиздзау. Ӕвддӕсаздзыд чызг ирон чъиритӕ кӕнынӕй нымад ӕрцыд хуыздӕрыл. Конкурсы архайдтой Уӕрӕсейы 11 регионӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон уыдысты Цӕгат Ирыстонӕй. Бӕлвырддӕр нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Карина Ильясова, Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенткӕ, нӕ республикӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕрцыдис Стъараполӕй. Гыццылӕй фӕстӕмӕ хӕринаг кӕнынмӕ тынг зӕрдӕргъӕвд уыд, фӕлӕ ирон чъиритӕ скӕнын фыццаг хатт бафӕлвӕрдта ацы техникумы. Мне говорили, что в Владикавказе Мӕн рагӕй фӕндыд дӕсны хӕринаггӕнӕг суӕвын. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм техникум кӕй ис, уый базонгӕ сфӕнд кодтон ардӕм ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацӕуын. Лабораторон куыстыты рӕстӕг нын загътой, чемпионат WorldSkills-ы бацархайыны фадат нын кӕй ис, уый, ӕмӕ мӕ бафӕндыд мӕхи бафӕлварын. Каринӕ кӕд ирон чызг нӕу, уӕддӕр чъиритӕ кӕнын тагъд сахуыр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ бафӕндыд конкурсы бацархайын дӕр. Конкурсы сӕйраг домӕнтӕм гӕсгӕ чъирийы уӕз хъуамӕ уыдаид 805 граммы, йӕ диаметр та 33 сантиметры. Ӕрыгон чызг ӕнӕаиппытӕй сӕххӕст кодта конкурсы домӕнтӕ. Все виды пирогов. Первый день Фыццаг бон кодтам ӕртӕдзыхонтӕ, чъиритӕ ӕмӕ насджынтӕ, дыккаг бон фыдджынтӕ ӕмӕ фӕткъуыджынтӕ, ӕртыккаг бон та цӕхӕраджынтӕ, картофджынтӕ ӕмӕ балджынтӕ. Цы чъиритӕ скодтон, уыдон иууылдӕр конкурсы ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп лӕвӕрдтой. Каринӕйы ахуыргӕнӕг Тедеты Жаннӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕны студенттӕн. Хӕринаг кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ ӕрыгон чызг базыдта уымӕ гӕсгӕ. Цымыдисаг ын уыд ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын. Йӕ ахуыргӕнӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Каринӕ тынг тырныдта ирон ӕгъдӕуттӕ базонынмӕ дӕр. Куы нын загътой, бацӕттӕ кӕнут сывӕллӕтты Йосы Волскилсмӕ, уӕд йас чызг ӕрбацыди мӕ загъта, кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕ бафӕлварин, зӕгъгӕ. Мӕ тынг, тынг йӕ бафӕндыдис. Мӕ райдыдтам йемӕ кусын, цӕмӕй дын судзгӕ дӕр ма бакӕна, цӕмӕй йӕ хуыз дӕр рӕсугъд уа, йӕ ад дӕр адджын уа. Мӕ уыдоныл бирӕ фӕкуыстам, ӕз дзы тынг райгонд дӕн. Ирон чъиритӕ ирон адӕмӕн рагӕй дӕр сты тынг ахсджиаг. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон фӕсивӕд, ӕппӕт мах ирон фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ нӕм ӕндӕр горӕттӕй дӕр чи ахуыр кӕны, уыдон зоной ирон чъиритӕ кӕнын, стот сын зоной сӕ мидис дӕр. Чемпионаты бацархайдтой Уӕрӕсейӕ 11 регионӕй. 16 азӕй 22 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм студенттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй дзы уыди 15 адӕймаджы. Призы аккаг чи сси, уыдон иууылдӕр сты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ. Мадзалы сӕйрагдӕр нысан у фӕсивӕды зонындзинӕдтӕм тырнынмӕ разӕнгард кӕнын. Зӕзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.